Iko nahadi chakumra mo thaitam nakha. Tabuk omono slice rawi mono beson bai khe chukugwi, kali jira rok riwi ser naita, ser mano naikhe aswk kutungo. Umma tongmani kitchen hapkhe no tongmani mar wngsuka bayap so. Mar, mar, mar no. Iko obo hai khe ranaita. Nok nuk nable iko. Yang baya. Hingke bono kiting kiting khe rama jao. Ye, esa, esa, esa. Iko obo hai ta. Hingke besono chup khai, ser khai, chai riba na. Hingke tai thaini khe kiting kiting rawi, square rawi, a baji ser rwi, song de mana naikhe na. Tini ni recipe ta. Okay. Ma ang selai tong ta, belai kolomo. Mo khai, hai khe tukra tukra rasinai. Hukni chakumra iko. Organic. Ang tamjani aswk kolomo. Ang taibo dowi raima kamo hai phano lemu ta. Hingke chakumra rabaiwi a helewi tongphuru chini nogo khoroksa otit phaijak ta, hingke abono ta ang aswk kaham khe video swnam maliya, kok sai maliya, hingke iko helewi tong ta ano. Hingke omo helepte helepte belai kheno samung bangsoka phungni simi. Hingke suya koi oro ang teisa bono piece khaisinai, tukra tukra khaisinai, hinkhe o ano songna naimani se swlapliya kok sawi akowi, kobai, otit bai kok samang samang, hai phano ang kam khibiyawi se samung khaitwtwi se kok sawi, hinkhe chakumra baja simi khlai mankha. Beson bai tei mukhumu, tamo hin bono mukhumu rotoi muya watwi bai awandru khlai paikha, kok salai twtwi no, hinkhe yang yang bo bai salai twtwi no, hinkhe iko chwng ready wngwi thanglai sinai ta. Hinkhe norok choyawi nai tongdi, chwng boro thang norok nuknai. Hinkhe iko belai no satung kwprap, belai no satung kwprap, tophano chwng thanglaina nango. Hinkhe tamni hinma le aro a thaio belai kheno kolomtwi ni puisa khiklaijak tei belai kheno phan thangjak iko ani logi bo oro phaiwi pun yang yang habu hwnwi daily no muthup rwrwk, pun hap rwrwk, hinkhe chini o kwai chikon chikon kwai bwlwng a pun rok habwi biyang biyang jani biyang twi habwi o kwai no chap. Hinkhe lenglai sukha aro kwai bwlwng kiphil phai oro teisa phal dukano phaikha, phal nok. Phai iko oro ma samung tangna bagwi phaijaokha. Hinkhe tinini video aswkno, jotono hambai. See you soon. Hinkhe haino hai nogo phai iko athuk chikon chikon thogo fry khaibaikha. Yagulo khe teisa thok a karai no karai thok riphikha. Iko kari pata tongo. Norok tomato nukha, abo swtwi kwthang. Tei piyaj, iko piyaj rwkha. Moso kwthang chirikjak, phekokjak. Kari pata rwkha. Khe omono kaham khe thogo ma sernai, kwchak khlaiwi moji rwna nangnai. Hinkhe kaham khe amtwi khe twlwk twlwk muphunnai, hinkhe iko obo hai khe swtwi kwthangni logi oro risum hai khe huljak tongo logi. Hinkhe omo hai khe omono kaham khe ma moji rwnai, iko mojikha thok saka kasakha, hinkhe omo khe dhania powder, dhania powder, dry dhania powder kisa rwkha. Aswkno rwnai tei kun rwglak, jira tira rwglak, aswkno rwnai. Hinkhe tomato bwchlwi khibijak rwkha. Hinkhe belai kheno swtwi kwthang mui chajakya balokha. Actually, bosoro waitham waibrwi chana nango omo hai khe. Sakni bagwi kaham ta. Hinkhe iko omo hai khe ang chao. Norok khe bahai bahai khe swtwi kwthangno cha kisa sadi. Mo khe ang electric kettle o ang twi kutung muthungkha. Hinkhe iko oro lusinai. Hinkhe norok bahai bahai khe swtwi kwthangno bahai khe songwi cha ano comment khe sadi kisa do. Hinkhe i jorao ang sana muchungo, tomono norok ani video no hamjak khai, ani lifestyle no naina muchung khai, norok ani channel o no subscribe khai di, like, share khai di. Teibo ang kwbangma norokni hamjakma manwi ani lifestyle no norok bai ang share khai mana twi khai di. Kaisa memory create khai mana twi khai. Jotono hambai, hor kaham.